الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Alhamdulillah. Nou kontigne avek nou leson, bann kalite ki ti ena dan bann sahaba radiyallahu anhum. Anverite, se enn zoli leson, parski bann kalite ki ti ena dan bann sahaba, se bann zoli kalite. Kan nou pe tann sa bann leson la, se nou pe ankouraz noumem, nou pe motiv noumem pou ki nou pran sa bann sahaba la kom bann lexanp, kom bann model, e nou devlop dan nou sa bann bon kalite la. E kan nou fer enn leson parey, nou pou trouv touzour ki nou bien lwin avek bann sahaba. Nou ena boukou mankman dan nou din. Nou ena boukou zefor pou fer. E tan ki enn dimoun li resanti ki li ena mankman dan so din, li pou fer zefor pou prezerv so din, li pou fer zefor pou ki li ena ameliorasion dan so din. Me kan enn dimoun li pa gagn sa traka la, li pa gagn traka din la mem, li pa pe gagn traka sipa so din pe ameliore oubien pa pe ameliore, alor kone ki Shaitan pou gagn ledesi lor li. Shaitan pou gagn ledesi lor li. Enn, kouma nou kone, tawba, enn premie etap tawba, se ki ete? Se rekonet ou pese. Si enn dimoun li pa ankor rekonet pese, ki ou pe demann li fer tawba? Tawba lwin de li la. Fodre li rekonet so pese, apartir de la ki li kapav fer tawba. Apartir la ki li kapav fer tawba. Alor koumsa mem nou, fodre nou resanti ki ena mankman dan nou din, lerla apartir de la ki nou pou kapav fer progre dan nou din. Si nou pa pe resanti ena mankman dan nou din, nou pa pe resanti ena mankman dan nou din, be pa pou ena progre dan nou din. E kone ki, kan nou pa pe fer zefor pou ena progre dan nou din, kwa, a sak fwa nou dir, si nou, nou aret pouse, si nou, nou aret pouse, Shaitan li pe pouse li. Si nou, nou aret pouse, Shaitan li pe pouse. Vedir, di moman ki nou aret fer zefor pou fer progre dan nou din, Shaitan li, li pe fer zefor pou li tir din dan nou. Akoz samem ki kan nou get, e, alhamdulillah, nou pe fer dawa pandan 25 an. Alhamdulillah, boukou bann frer inn profite, ena boukou bann ser inn profite. Me nou ena osi, ena sertin ki a enn moman done ti serye dan din, bat lizie, apre 10 an, kan get li, linn perdi. Apre 10 an, kan rod li, linn perdi. Kifer? Par enn ti neglizans. Enn ti neglizans, kouma Al-Barbahari dir, tou bida ki pran nesans, li pran nesans kouma? Ti bida. Zordi kan ou pe trouv gro, gro bida, enn sel kout koumsa, li pa'nn rant dan din li. Li'nn rant dan din atraver enn ti fant. Enn ti fant, enn ti bida rantre. Kouma sa ti fant la gagn sa ti fant la, pou sa ti bida la rantre, ki arive? Li pou grosi pou ale mem. Fant la pou grosi pou ale mem, lerla pou ena gro bida. Alor koumsa mem, kouma gagn enn ti neglizans dan nou din, kouma gagn enn ti neglizans dan nou din, prepar nou pou ena gro neglizans. Kom par exanp, ena dimoun ki fer koumadir ena zenes, oubien gran dimoun mem, pa ti ankor gard labarb. Li'nn koumans gard labarb, alhamdulillah, enn gran progre. Leker kontan kan ou trouv enn dimoun pa ti pe gard labarb, li'nn koumans gard labarb. Nou kontan. Me enn dimoun ti ena gro labarb, so labarb inn koumans pez lour lor so figir. Li'nn koumans korize, li'nn koumans, li pe vieyi, li pe fer zoli garson. Li pe vieyi, sa pe fer zoli garson ek labarb. Alor, kan ou trouv sa, apel sa deteriorasion dan din. To pa ti pe sarye to labarb, me ki nepli kapav sarye, aster otan lour. Non, deteriorasion dan din. Deteriorasion dan din. Oubien lot exanp, enn madam ti pe met abaya. Aster, nepli met abaya. Li met jilbab. E jilbab la, li pou enn tipe jilbab brode, lerla jilbab papiyon, jilbab pa kone ki avion, jilbab elikopter, enn ti moman tou pou rantre la. Kifer? Neglizans. Oubien enn zenes, oubien ninport, kot li ti ete, ti avek so thawb. Kot li ti ete, li avek so thawb, aster, dan masjid ou trouv li ek thawb. E dan bann lokazion koumsa, koumsa, tigit, tigit, bann ti neglizans rant dan nou, nou tou, pena personn ki, kouma dir, kan pe koze, sa koz la pe konsern sa bann la, li pa pe konsern. Non, li konsern selwi ki pe koze, li pe konsern zot tou la. Nou tou sa, din la, nou tou ena mankman dan nou din. Akoz sa, li bon nou koze, pou ki kouma nou dir, ey, nou get enn kout, nou sap nou din, nou met enn serye, e sa tandans sa dounia la pe pran, pe ale, e lamizik inn vinn enn zafer normal. Lamizik inn vinn enn zafer normal. Sante, danse, zafer kot, kouma dir, dan masjid ou kapav tann enn lamizik. Dan masjid, ou kapav tann enn lamizik. Enn zafer normal aster. Pa normal dan din la, non. Normal pou nou. Pese la, li grav mem li. Me sitan, kouma dir, sa lemond la, li pe pran enn lot direksion. Alor, si lemond, enn fason parle, pe pouri, Seytan so bann azan pe ranforsi. E nou, nou pa pe fer okenn zefor pou ki, kouma dir, nou sov nou iman, e nou pou an danze, nou pou an danze. Akoz sa, leson li inportan, leson din li inportan. A sak fwa nou dir, pa zis enn kestion nou pe aprann nouvo, non, pa neseser nou aprann nouvo. Li enn rapel, rapel profit nou, nou pe prezerv nou iman, nou pe gard nou zanfan dan sa latmosfer la. Noumem nou, nou pe protez ou pou pa glise. Parski kan nou lor laverite, kan nou lor laverite, so linplikasion se ki nou pa kapav ena alie, nou ena zis opozan. Bann ki dan legarman, zot ena bann alie ant zot. Zot tou, kan ena pou kraz, kouma dir Al-Huda wan Nour, ou kapav pa trouve, ou kapav pa fer diferans. Ki bidati sa, ki kouler bidati sa. Tou vinn enn sel pou kraz laverite. Me kan ou lor laverite, ou pena alie, ou tousel. Alor, kan ou pa pou tini ferm, enn moman done, ou koumans vinn feb, ou pa solid lor laverite, ou nepli ferm, ou nepli revolte kont legarman, ou koumans gagn sazes. Sa bann sazes la, se ou din pe anleve. Ou din pe anleve. Alor, nou bizin resanti nou pe konbat lor sa later la. E ena gran rekonpans. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Bada al-Islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada, fatuba lil ghuraba." Lislam inn koumans enn kiksoz etranz. Li pou retourn etranz kouma linn koumanse. Ki vedir etranz? Kan dimoun pe get twa, pe trouv twa baya. Kan dimoun pe get twa, wi, sa ki sa din la sa? Kan li pe get din Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa longer, sa groser exclamation mark ki li mete la, li pe poz kestion, ki sa din la sa? Parski kifer? Sa se din, lepok dan lekel nou pe viv. Leprofet dir, "Fatuba lil ghuraba." Boner, enn pie dan Jannat pou sa bann ki zot etranz dan lasosiete. Kwa zot odd dan lasosiete. Kan dimoun pe get zot, dir, "Ki sa din la sa?" Alor, nou pe gagn lokazion pou pratik din al-Islam. Nou pe gagn lokazion pou pratik din ki otantik. Kontan, rezwir, et fier. Napa vinn bann dimoun ki zet zarm, napa vinn bann dimoun ki, kouma dir, tou ti problem vinn enn rezon pou elwagn nou depi din Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, nou get premie explikasion. Premie kalite ki ti ena dan bann sahaba, se lakonviksion dan seki Leprofet dir. Lakonviksion dan seki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir. Par exanp, fer kouma dir, nou Lil Plat la, Leprofet avek nou, dan bato, li dir dan 2 minit nou pe rant Moris. Dan 2 minit, nou pe rant Moris. Si nou ena iman dan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir dan 2 minit, nou pe rant Moris, ki nou bizin dir? Dan 2 minit, nou pe rant Moris. Sa se iman ki nou bizin ena dan parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me li bon kone ki, sa enn lexanp nou pe done, e li bon, nou pou retourn ver nou size. Diferans ant din haq e din bidati, nou, nou din se normal, li normal, kan ena mirak, se mirak. Nou din, din Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, din Allah, normal, se normal. Kan ena mirak, ena mirak. Din bidati, so normal mirak. so normal, mirak, alor, sa bann la, zot din, kouma dir, li finalman vinn zistwar. Par exanp, nou pou dir, enn dimoun inn tom dan dife, ki inn arive? Inn mor. Inn tom dan dife, inn brile, inn mor. Sa se larealite. Normal la, enn dimoun tom dan dife, li mor. Ibrahim alayhis salam inn tom dan dife, bann la inn zet li dan dife, ki inn arive? Inn esape, ki ete sa? Enn mirak. Aster pa dir mwa tou ti zafer, tou ti evennman, inn tom dan dife, bann brile, inn tom dan dife, bann brile, inn tom dan dife, bann brile, oubien dife inn fer li salam, pa dir, sa bann zistwar. Bann zistwar ki nou pou tande lot kote. Bann bidati, zot normal se mirak. Zot normal se mirak, vedir, kan zot explik zot din mem la, leprofet, Abdul Qadir Jilani, Wali Allah, lot, lot, zot ale mem koumsa, bann fos zistwar ki zot pe touy tawhid dan leker dimoun. Zot pe touy tawhid dan leker dimoun. Alor nou, nou dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li inn ansegn nou tou seki li inn dir haq, e nou bizin ena lakonviksion dan seki li inn dir. Li pa'nn vinn avek enn din ki, kouma dir, zistwar, pez take, tou ti zafer pou pez take, pou realize, non. Leprofet inn viv enn lavi normal. Kan ena pou kit Makka pou vinn Madina, li'nn bizin al kasiet, li'nn pran Abu Bakr radiyallahu anhu, li'nn, kouma dir, rezerv de samo, bann la inn pran enn exper, pe pran sime ki pa sipoze pran sa sime la. Tou sa la se larealite, parski sa se din. Kan ena enn mirak, ena enn mirak. Bann la inn vinn kot trou oubien lakav ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe kasiet, bann la inn vini, Abu Bakr radiyallahu anhu dir, "Ya Rasoulallah, si zot zis get anba. Si zot zis get anba." Leprofet dir, "Abu Bakr, pa bizin, la tahzan, pa bizin sagrin, Allah avek nou, Allah avek nou." Sa se enn mirak. Get mirak Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dan enn gran evennman dan so lavi, hijra. Sa mem, li vinn kot lakav, pa'nn get anba. Si ou get Abdul Qadir Jilani, so bann mirak, me profet so mirak perdi. Profet so mirak perdi, pena rol. Sa kalite mirak Abdul Qadir Jilani fer, sa kalite mirak lot la fer, sa kalite mirak la fer. Get nou Rasoul so mirak. Allah Taala finn fer mirak. Ki ete? Bann la ti bizin zis get anba, zot lao la, zot pa'nn get anba. Sa mem tou, sa mem tou mirak. Pa zis sa mem tou, vedir fini, ena ankor sertin mirak, me de sa natir la. Bann mirak kouma? Lavi leprofet enn lavi ki ete normal. Kouma nou tou dimoun nou amenn nou lavi. E li finn et soutenu par sertin bann mirak. Li finn et soutenu par sertin bann mirak ki nou aksepte. Alor, sa, kan nou pe dir, nou bizin ena lakonviksion dan parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou pa pe dir, nou fer nou din vinn zistwar. Nou fer nou din vinn zistwar. Nou al invant hadith, apre nou dir, leprofet inn dir sa, bizin ariv sa, apre kan pa ariv sa, nou pa kone ki pou reponn. Kouma, ti ena, pa ti ena, sak fwa ena li koumsa. Kan ti ena World Trade Center ti tonbe, ou kone sa mansione dan Koran? Hein? Sa mansione dan Koran, bann la avoy Koran, dan soura, ki soura? An-Nahl, soura 16. Dan soura 16, sa swadizan mansione dan Koran. Kan lager Saddam koumanse, sipa kan lager, sipa Afghanistan koumanse, Mahdi fini aparet, li pe aparet, Mahdi aparet la, pe sa pa enn kout linn aparet, mil kout linn aparet, mil kout. Kouma enn ti problem, enn ti zafer la. Subhanallah, kan lager Gaza inn koumanse. Swadizan Mahdi inn aparet. Mahdi pe aparet, li pe aparet mem li. Bann la get kalite masak ki bann nou donn lokazion Zwif fer, apre nou dir gete, Mahdi pe aparet la. Mahdi pe aparet, be inbesil. Din se larealite, din se pa zistwar. Kan ou fer ou din vinn zistwar, ou fer bann kalite gaf, ou pou fer kwa, ou pou vinn bann dimoun, ou pou vinn enn oumat ki pou pran ou latet, ou pou al tap ar miray, apre ou dir, mirak, miray la pou kraze la. Pa miray ki pou kraze, to latet ki pou kraze. Me samem ki inn ariv mizilman zordi zour. Linn fer so din vinn mirak. Li pe krwar kan li pou trap, li, ek tou vites li pe ale pou tap so latet ar miray, li pe dir miray pou tonbe la. Me pa miray, nou latet ki pou kase. Allah Taala protez nou. Allah donn nou lakonpreansion. Sirtou bann zenn, kifer nou pe explik tousala, parski si zot pa tann sa, zot pou tann lot version, zot kapav al krwar ki, koumadir, vre jihad, oubien enn ti mama pou gagn, mizilman pou fer viktwar la, enn ti mama, e antretan, Zwif pe masakre bann mizilman, kantite ki zot pe oule, fason ki zot pe oule, san ki pe kapav fer kiksoz. San ki pe kapav fer kiksoz. Nou pa gagn drwa pran par oubien defann pei arab, me dan enn lang, pei arab rien a fer avek sa. Pei arab, li pa responsab ditou sa kiksoz la. Kifer? Parski alie bann Hamas, kisannla? Iran. Iran, koumadir, pe siporte avek, koumadir, bazan lor, kestion la sinp. Bazan lor lafors kisannla Hamas koumanse? Bazan lor lafors Liran. Kan bann la kraz li, apre to kriye bann Arab pa pe fer nanye. To kriye bann Arab pa pe fer nanye, kot to alie? To alie ki to ti bizin, ki ariv twa, to kit mwa, e get seki inn arive. Allah konn meyer kisannla so plan, kot koumanse, kot termine, ki nou, sa nou pa pou kone sa. Me selman, kan ou trouv kantite mizilman mor, kantite sounni mor, e vreman, li sagrinan, Allah Taala li pardonn nou, Allah Taala li retir sa ummat la depi sa dezoner la, demin, kouma nou pe kone, se Yawm Arafa, nou bann frer dan Hajj, zot pou dan Arafat, e se meyer etap, meyer moman dan Hajj. E seli ki pe al fer Hajj pou la premier e dernie fwa, petet samem se meyer moman dan so lavi ki li pe al traverse la demin. Petet, seli ki pe al fer Hajj premie e dernie fwa, samem meyer moman dan so lavi ki demin li kapav pe al traverse. Alor, ki nou al fer laba, se dua. Nou al fer dua. Alor, bann frer ki dan Hajj, ki zot fer dua pou zot mem, e nou pa bliye sa ummat la, nou bann frer dan Gaza, nou bann frer dan lezot bann plas ankor ki, trankil, trankil, ena sertin bann koufar, sertin bann moushrik pe fer domine, e dua pou ki nou, sa ummat la, so halat redrese, nou retourn ver tawhid, nou retourn ver sunna. Sa se Lislam. Lislam se pa shirk, Lislam se pa bid'a, Lislam se pa zistwar. Kan nou get bann dimoun, zot Lislam azordi, swa shirk, swa bid'a, swa zistwar. Alor, bann meyer dua ki nou kapav fer pou noumem, se Allah Taala retourn nou, nou bann frer, nou bann ser, ver tawhid, ver sunna Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Me pa zis dua, zefor ki nou pe fer. Ki zefor ki nou pe fer? Si par exanp, ena enn masjid ki lor sunna, noumem nou pa frekant sa masjid la, apre nou pe oule dimoun gagn retourn ver sunna. Ena enn masjid ki pe invit ver tawhid, noumem nou, nou pa onor sa masjid la, apre nou oule dimoun retourn ver tawhid. Non, zefor la, li bizin vinn de nou prop, nou pe montre valer tawhid, nou pe montre valer sunna. Lerla koumadir ena enn vag dan sa direksion la, li kapav pran lezot vini. Noumem nou, nou tom dan lot kote, vag inn pran nou, inn ale. Salamatullah. Allah Taala protez nou. Alor, zis akoz sa konviksion ki nou dir la, ki nou krwar nou al inpe lot kote, pou nou rasir nou bann zenn, nou din se pa koumans lager, kouma bann la dir, nou koumans lager, Jibril pou desann. Nou koumans lager, anz pou desann. Sa kalite lager la pa koumanse. To koumans lager kan, koumadir, to trouv kapav manz ar li. Kan pa kapav manz ar li, pena lager. Kan pa kapav manz ar li, pena lager. E sa, li dan diksioner tou dimoun, sa. Pa zis dan diksioner salafi. Dan diksioner tou dimoun, sa. Kan pa kapav lager, pa pou kapav lager, pa esey manz ar li. Pa pou kapav. Fer koumadir, enn dimoun, e li'nn fer enn fos nimero devan twa, enn sofer, e li'nn fer enn fos nimero, to ti pe al pou kouma, to'nn ankoler, to ti pe al pou dir ki so, kan to vire, to gete, to trouv so lebra de fwa pli gro ki to lebra. Ki to lev enn lame ar li. To lev enn lame ar li. Pourtan, to ti pe al pou zoure la, pa gagn drwa zoure. To ti gagn pou al zour li, ki kalite sofer, kot li'nn gagn license? Korek la? To'nn ankoler, li'nn fer enn nimero. Kan to get li, to trouv so lebra de fwa pli gro ki twa. Sorry, misie, kapav dimann sorry tou. Sa se realite. Kan pa pou kapav, pa pou kapav. Ena zourne non, pou kapav, Jibril pou desann. Anz pou desann. Nou pou tap latet lor kolonn, kolonn pou tonbe la. Me sa se fos din, bann frer. Sa se fos din, bann zenn. Pa les bann ki mont lor mimbar, zot anflam nou bann zenn, jihad, jihad, jihad. Apre li, li pou al fer plan griyad, li pou al manz griyad, li pou amenn so zanfan promne, twa, jihad, twa. Alor, kone ki jihad, se pa lor mimbar ki koze sa. Jihad, se pa kouma dir lor mimbar ki deklanse sa. Jihad, li ena so bann kriter, li ena so bann dimoun ki konpran. Zot konpran, zot konn mezir lafors opozan, lerla dir ena jihad oubien non. Koumsa, pa fer jihad sa. Alor, atansion, nou vinn bann zenn ki nou din se zistwar, nou din se mirak. Sa se enn erer. Sa se enn erer. Alor, kontigne. Omar ibn Khattab raport nou dialog ki li ti gagn avek Leprofet kan ti ena trete de Al-Hudaybiyya. Li dir, فأتيت نبي الله فقلت: ألست نبي الله حقا؟ قال: بلى. قلت: ألسنا على الحق وعدونا على الباطل؟ قال: بلى. قال: بلى. قلت: فلم نعطي الدنية في ديننا إذن؟ قال: إني رسول الله ولست أعصيه وهو ناصري. Omar pe raport dialog ki finn ena ant li avek Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, de trete Hudaybiyya. Hudaybiyya, kouma nou kone? Leprofet, pa mwa, pa ou la. Leprofet inn dir bann sahaba, nou pou al fer Oumra. Kouma nou kone, Leprofet inn dir, kit Makka, vini. Leprofet inn dir so bann sahaba, nou pou al fer Oumra. Ki konviksion bann sahaba inn gagn la? Pou fer, pa pou fer? Pou fer. E pa zis sa. Leprofet inn kit Madina, li inn fini vinn devan laport Makka. Dan leta ihram. Dan latet bann sahaba, ki ena? Gete ki to pou fer, twa, nou pou fer Oumra, nou, Leprofet inn dir nou fer Oumra. Gete ki pou ena, ki pa pou ena, Leprofet inn dir nou fer Oumra, nou pou fer la, nou. Pou ena Oumra la. Sa se seki ena dan latet bann sahaba. Parmi se Omar. Omar, kan kouma dir, pe trouv bann koufar pa pe les rantre. Koufar Makka pe dir non, pa pou gagn pou rantre. Leprofet pe koz enn langaz, enn trete, pe koz enn langaz pou retourne. Kouma Omar radiyallahu anhu, li pa pe kapav konpran sa. Leprofet inn dir nou pou fer Oumra, me kouma nou kapav retourne? Nou pa pou retourne. Leprofet inn dir nou pe sorti, inn sorti depi Madina, pa kouma dir sorti zour sa, mont avion dan leta ihram. Lor samo dan saler, pe vwayaz lor dezer, inn ariv devan laport Makka. Koufar Makka dir, ale, lane prosenn to vini. Lane prosenn to vini. E Leprofet pe, kouma dir, pe al aksepte sa langaz la. Leprofet pe al aksepte sa langaz la. Omar vinn kot Leprofet. Dir, ya Rasoulallah, eski ou pa le mesaze d'Allah? Vedir, le veritab mesaze d'Allah? Eski an realite ou pa le mesaze d'Allah? Leprofet dir, wi, mwa le mesaze d'Allah. Omar dir, ya Rasoulallah, eski nou pa lor laverite, nou bann lennmi dan legarman, zot dan foste? Leprofet dir, wi. Omar dir, me kifer nou pe sibir dezoner alor? Kifer, kouma dir, bann la pe fer, kouma dir, zot pe fer sa ar nou, kouma apele? Zot pe fer terib ar nou. Kifer bann la pe fer sa ar nou? Kifer bann la pe fer sa ar nou? Kouma nou pe bizin sibir, nou pe paret nou lame anba ros. E nou konn sertin bann kondision dan Al-Hudaybiyya, se retourne lane prosenn ki zot vini, si kikenn parmi zot kit zot lekip, vinn kot nou, nou pou akeyir. Si kikenn parmi nou kit kot nou, vinn kot zot, zot bizin retourne. Enn la, enn kou tro, enn la. Kan nou get li kouma dan langaz, enn kou tro. Met enn kondision ki egal. Sa la non, dan zot faver. Dan zot faver. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pe aksepte kondision la. Alor Omar radiyallahu anhu pe dir, "Ya Rasulallah, falima nu'ti ad-daniyyata fi dinina idhan?" Kifer kouma nou pe bizin sibir dezoner dan nou din? Qal, "Inni Rasulullah wa lastu a'sih wa huwa nasiri." Leprofet inn reponn Omar, "Mwa, mo le mesaze d'Allah. Mo pa pou dezobeir li, mo pa dezobeir Allah, Allah li pou soutenir mwa. Allah li pe soutenir mwa." Korek? Faqultu, "Awalaysa kunta tuhaddithuna anna sana'ti al-bayt fanatufu bih?" Omar dir, "Ya Rasulallah, me pa oumem ou'nn dir nou, nou pou al kot Kaaba, nou pou fer tawaf?" Pa oumem ou'nn dir nou? Vedir Omar radiyallahu anhu, li ena de kiksoz ki koumadir dan so latet la, enn kote, Leprofet so parol, nou pou al fer tawaf, nou pe al fer omra. Enn lot kote, Leprofet so parol, nou pe retourne. Vedir, li pe paret kontradiktwar. Oubien, pa kontradiktwar, koumadir li pe trouv pou ena enn kiksoz ki pou arive la. Parski Leprofet inn fini dir ki nou pe al fer omra. Alor li pe dir, "Ya Rasulallah, eski ou pa'nn dir nou, nou pou fer tawaf?" Qal, "Bala, fa akhbartuka anna na'ti al-am." Leprofet dir, "Wi, mo'nn dir twa nou pou al fer tawaf. Eski mo'nn dir se sa lane la nou fer tawaf? Mo pa'nn dir sa lane la." Qult, "La." Omar dir, "Non, ou pa'nn dir sa lane la, ou dir nou pou fer tawaf. Ou pa'nn dir sa lane la." Qal, "Fa innaka atihi wa mutawwifun bih." Leprofet dir Omar, "To pou al kot Kaaba, to pou fer tawaf Kaaba. To pou ale twa. Me nou pa'nn dir sa lane la. Nou pa'nn dir sa lane la." Korek? Omar inn tann repons ki ena. Inn tann repons Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Li al kot kisannla? Abu Bakr. Koumadir, dan li, li pe trouv, koumadir, kapav ena enn kiksoz pou al la, kapav, koumadir, enn mirak. Pa, koumadir, pa mirak bidati, non. Pa kone ki kapav arive. Alor, li kot Abu Bakr radiyallahu anhu, li dir li mem zafer. Abu Bakr reponn parey kouma Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Eski Leprofet dir twa sa lane la? Pa'nn dir twa sa lane la. Be to pou fer to omra, twa. To pou fer to omra. Alor, dan sa levennman la, ena boukou, boukou leson sa. Leson Al-Hudaybiyah. Ena boukou leson ladan ki, koumadir, enn salafi bizin konpran, pou ki, koumadir, li konpran nou stand dan boukou kiksoz. Dan boukou kiksoz, koumanse par kan Leprofet pe vini, li pou retourne. Ena boukou leson. Ena boukou leson. Fer dwa, inshallah, enn zour nou kapav fer enn dawra, enn program lor bann leson ki nou tire depi evennman de Al-Hudaybiyah. Ena boukou leson. Ena boukou leson. Alor, parmi seki pe konsern nou ladan, aster la, se sa konviksion ki pe ena dan leker Omar. Non, nou pou fer tawaf, nou. Leprofet inn dir nou pou fer tawaf, nou pou fer tawaf, nou. Nou pou fer. Me selman, enn ti kiksoz ki li pa'nn resi, sa finn esap li, seki ete, Leprofet inn dir nou fer tawaf, li pa'nn presize sa lane la. Li pa'nn presize sa lane la. Alor, kan Leprofet inn dir li pa sa lane la, lerla, koumadir, finalman, li'nn resi konpran. La osi, bann sahaba, kan Leprofet dir raze, ki zot fer? Raze, sorti dan ihram, nou pou retourn Madina. Bann la pa'nn raze. Eski zot inn dezobeir Leprofet? Shia dir, ala, get sa. Get sahaba pe dezobeir Leprofet. Bann Shia dir, get sahaba kouma pe dezobeir Profet. Leprofet dir raze, zot pa pe raze. Eski bann sahaba pe dezobeir Leprofet? Non. Non. Bann sahaba pa pe kapav dizer seki zot, zot pe trouv dezoner pou Leprofet. Zot pa pe kapav dizer sa, koumadir Quraysh pe dir sa, fer retourne, lot ti pa kite, Leprofet pe aksepte, e sa enn kote, e deziem kote, zot pe trouv, non, Leprofet inn dir nou pou al fer tawaf, pou ena tawaf la, pou ena tawaf la, pou ena. Kan finalman, zot trouv Leprofet limem, kouma li rant kot so madam, so madam dir li, al raz ou latet oumem an premie. Kouma Leprofet raz latet an premie, wi. Tou bann sahaba ki fer? Zot tou raze. Otomatikman, pa bizin dir nanye. Fer ki zot konpran? Be non, be si Leprofet raz latet, fini la, be pa pou ena nanye, retourn lakaz aster. Zot koumans raz latet. Zot pa'nn dezobeir Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, kouma bann Shia zot prezante. Sa enn din sa, e bann Shia zot din, e malerezman, din bidati, li resanble, nou pa'nn gagn balans exakteman pou mete kot poursantaz la, me kapav enn 75%. Si gagn balans, nou pou kone kantite ki bidati zot din resanble a bann din de bann Shia, mem 75 poursan ena. Mem 75 poursan ena, Leprofet konn ghaib, laba, bann imam konn ghaib, Leprofet, wali Allah, pe administre lemond, laba, bann imam pe administre lemond, tou mem zafer. A tel pwin, mo abitie dir, a ki pwin Sunna Jamaat inn inflianse par Shia, ziska ki dan nou lil Moris, si ou pou al rod enn nom Muawiya, aster la tawhid dan Moris. Avan, kan pa ti, ou ti pou al rod nom Muawiya, ou pa ti pou gagn Muawiya. Si ou al rod Yazid, sa inposib. Rapel kisannla enn mamou, enn tchatcha, enn kalou apel Yazid, rapel? Pena. Exsepte kapav li pa ti Sunna Jamaat oubien li pa'nn koz Sunna Jamaat. Sinon, Yazid, li egal a Seytan. Sa se din de bann Shia. E efektivman, Sunna Jamaat, zot erit sa. Zot erit sa. E ki pourtan, ena sahaba apel Yazid. Ena sahaba apel Yazid, nou pa kapav, kouma dir, akoz enn dimoun nou dir li ti move, li ti ena sertenn move dan li. E pa akoz enn sertenn move dan enn dimoun, vedir enn ummat o konple, kouma dir, konsider sa nom la, kouma dir, Seytan, so nom sa. Me sa se lefe bann Shia. Lefe bann Shia lor nou, e mo abitie dir, mo rapel, dan lakaz, dan fami, sertenn fami kot mwa. Kan mo ti tipti, ti ena lame, bann kad ki ena lame, Allah, Muhammad, Ali, Fatima, Hassan, Hussein. Sa se bann kad ki ti ena dan lakaz bann fami kot mwa. Enn term zot servi, ki term, a? Redir term la? Kouma apel sa term la? Panjatan. Panjatan. Ay, la, mo sa, mo tande. Alor, sa ti enn zafer ki ti ena dan lakaz bann mizilman dan Moris. Mo pe rapel mwa, mo'nn trouve sa dan sertenn fami. Me kifer Ali, Fatima, Hassan, Hussein? Kifer sa kad la? Kifer pa Abu Bakr, Omar, Othman, Ali? Malgre ki nou, dan nou din, pena pou met kad. Me selman, montre nou kouma bann Sunna Jamaat, zot inn inflianse par bann Shia, apar zot goun ki zot fer la, be, li rien a fer avek din Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, sa se enn evennman. Enn deziem. Konsider Leprofet kom enn personn mubarak. Konbien minit mo'nn koze? Parski pa pe long la. Hein? 20 minit mo'nn koze? Non. Nou kontigne oubien nou kontigne? Ale. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li enn personn mubarak. Sa se enn loner ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E se pou nou, li zis pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa loner ki Allah Ta'ala finn fer lekor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zis Leprofet inn zwir sa lekor la. Nou bann tawhid nou dir sa. Korek? Apel sa nou pe onor Leprofet oubien nou pe mank respe la? Nou pe dir sa loner ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam so lekor inn gagne, pena personn so lekor inn gagn sa loner la. Nou pe onor Leprofet oubien nou pa pe onor li la? Nou pe onor li. Bidati, li dir ou, ninport si enn wali Allah krase, pran so lakras, frot lor to figir. E kan li'nn rant kot twa, pran so soulie, met lor to latet. Bidati dir, soulie enn wali Allah, ou kone ki vedir sa? Wali Allah so enn soulie, ena barakat ladan. Gagn barakat. Wali Allah so lakras, gagn barakat. Aster, wan so parchani osi, gagn barakat, si wan gagn tipe lonbraz ar li, wan sa osi gagn barakat, tou barakat ar zot. Ale, la, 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 la. Kisannla pe onor Leprofet? Bann Wahabi oubien Sunna Jamaat? Bann la pe dir wali Allah osi gagn barakat. Nou dir non, zis Rasoulullah so lekor ki mubarak. Kisannla ki pe onor Leprofet la? Definitivman nou. Alor, apre zot pou vinn dir, Wahabi pa kontan Rasoulullah, Wahabi pa pe onor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Zis ki fer, parski nou pa pe dakor pou dir ki li hazir nazir, oubien li konn ghaib, sipa ki ete. Alor, fini takse nou, nou pa kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor sa se bann zwe ki zot zwe avek sa. Alor pou nou, ena boukou bann hadith. Dan li mem, ena enn sapit dan aqida sa, at-tabarruk, sers barakat avek Allah atraver lekor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bann sahaba inn fer, nou aksepte li. Bann sahaba inn fer sa zis avek Leprofet, zot pa'nn fer sa ni avek Abu Bakr, ni Omar, ni Othman, ni Ali. Vedir, enn pwin, tou aret lamem. Pena ankor, pena pou vinn fer rod barakat avek koustar oubien nourani, ziba ki ete. Pena barakat dan sa bann la. Kapav gagn inpe, kan zot manz inpe betel, kapav gagn tipe rouz-rouz avek ou, gagn sa mem tou. Me barakat pa pou gagne avek bann la, parski barakat se avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, nou get bann hadith, sertin bann hadith. Raporte par Sahl ibn Sa'd, li dir, جاءت امرأة إلى النبي صلى الله عليه وسلم ببردة، فقالت: يا رسول الله، أكسوك هذه. فأخذها النبي صلى الله عليه وسلم محتاجا إليها، فلبسها، فرآها عليه رجل من الصحابة، فقال: يا رسول الله، ما أحسن هذه، فاكسنيها. فقال: نعم. Enn madam finn vinn kot Leprofet avek enn bourda, enn linz. E finn dir, "Ya Rasoulallah, mo pe donn ou sa bourda la kado pou mete." Savedir, mo pe donn ou enn kado, met li. Ek swe sa madam la, se, "Ya Rasoulallah, mo pe donn ou enn linz, met sa." Savedir so kontantman sa. Leprofet inn pran sa bourda la dan enn moman ki kan pe gete, li pe paret li an bezwin de sa. Leprofet pe bizin enn bourda pou kouver so lekor. Li'nn pran li e li finn met li. Li'nn pran sa lor li. Enn sahaba, enn personn parmi bann sahaba, finn trouv sa bourda la lor Leprofet e li'nn dir, "Ya Rasoulallah, get sa bourda la kouma zoli, donn mwa li pou mete. Donn mwa li pou mete." Leprofet inn donn li li, inn donn li. فلما قام النبي صلى الله عليه وسلم لامه أصحابه. Kan Leprofet inn donn li, inn ale. Kan Leprofet inn fini ale, bann lezot sahaba inn koumans devan li. Inn koumans, kouma dir, reprimann li, zot pe dir li, zot pe blam li. فقالوا: ما أحسنت حين رأيت النبي صلى الله عليه وسلم أخذها محتاجا إليها ثم سألته إياها وقد عرفت أنه لا يسأل شيئا فيمنعه. Bann la dir li, to pa'nn bien fer. To trouv Leprofet, to pe bien trouve Leprofet kan li'nn pran sa, li'nn pran sa, li'nn mete dan enn leta ki li an bezwin de sa. Li pe bizin sa linz la. To'nn trouve Leprofet inn met, li'nn pran sa, li pe bizin sa. To demann li, e to kone li pa pou refiz twa. To kone kan demann Leprofet enn kiksoz, li pa pou refize. Me to pa ti bizin demann li. To pa ti bizin demann li. فقال: رجوت بركتها حين لبسها النبي صلى الله عليه وسلم لعلي أكفن فيها. Lerla sa sahabi la dir, mo'nn demann li sa zis parski kan Leprofet inn met sa bourda la, sa linz la, sa finn tous avek lekor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mo'nn oule Leprofet donn mwa sa, sa linz la tous mo lekor. Kouma dir, mo gagn sa barakat la, e kan, kouma dir, mo servi sa kom mo kafann. Mo servi sa kom mo kafann, vedir enn latwal ki'nn tous lekor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, servi sa latwal la kom mo kafann. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, so lekor pa ti enn lekor kouma tou dimoun dan konsiderasion de bann sahaba. Bann la ti kone ki lekor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti parey. E la, an pasan, bann bidati zot avans sa pou dir ki Leprofet pa enn imin. Zot dir, to dir Leprofet parey kouma twa. Kisannla dir Leprofet parey kouma nou? Hein? Hein? E dernie ayat ki ete swa, ha? قل إنما أنا بشر مثلكم. Mwa enn imin parey kouma zot. Allah inn dir Leprofet parey kouma nou. Me li enn imin kouma nou, me Allah inn onor li. Bidati dir, be kan to transpire santi bon twa. To parey kouma profet, twa? Kan leprofet inn pas kot kabar, linn kone enn tel pe gagn pinision. To kone, twa? La, finalman, dir leprofet pa imin. Leprofet pa parey kouma nou. Leprofet konn nou. Li konn ghaib. Sa se bann fos argiman. Nou, nou dir leprofet li kouma nou, me Allah li onor li. Li pa zis profet, li le dernie profet, li enn pli gran profet, Allah inn onor li. Allah Taala finn onor li, so lekor ti moubarak, so transpirasion ti pe santi gete. Ti pe santi bon. Kisannla aport li? Koustar, nourani, santi pi sa. Pa bizin ankoler. Tou dimoun so transpirasion santi pi. Ou pa krwar tou pou dir koustar so transpirasion ti pe santi bon. Oubien nourani, oubien se pa gete. Sa se bann lezot la ki bann fimer ki ena la, be ankor pou li pi ankor. Apre sa, ou deklar wali Allah, si pa kontan Rasoulullah, se pa gete. Pa zis transpirasion, zot labous santi pi si zot fimer. Kan mo ti fek desann Moris, ti enn klas ant mwa ek enn Maulana. Alor mo ti al zwenn li so lakaz. So lakaz. Alor kan mo'nn rantre, mo pa'nn remarke, abay ki ti ansam ar mwa la, e sa lepok la, li ti ankor ti pe fim fime, mo ti pe lev devan li, aret fime, aret fime, aret fime. Alor, kan li sorti, li dir, "Ou pe dir mwa aret fime, dir Maulana mem so pos ena sigaret." Li trouv sigaret dan Maulana so pos. E, alor, leprofet sallallahu alayhi wa sallam, so lekor li moubarak, enn linz, enn latwal ki tous lekor leprofet, si ou gagn sa latwal la, ou tous sa lor ou, avek lespwar ki Allah pou donn, pou fer ou gagn barakat, ou pou gagn barakat. Lame leprofet tous ou, ou pou gagn barakat. Lakras leprofet tous ou, ou pou gagn barakat atraver sa avek Allah. Seve leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ou pou gagn barakat atraver sa. Akoz samem ki ou trouv bann bidati, zot dir ou, vini ena seve leprofet, e kan ou sant kasida, seve la danse. Seve la, li danse. Li bouz, bouze. Sa mem, be. Li, ale, li dans kouma bann soufi. Li dans kouma bann soufi. Leprofet so seve pe danse, pe bouz, bouze, kan pe tann kasida. Alor, sa se bann foste. Wi, enn seve, ou kapav trouve koumans dans, danse. Kisannla ki pe danse? Enn gro seytann pe danse. Enn gro seytann pe danse, atann, to al krwar profet so seve. Profet so seve. Alor, ena bann dimoun azordi zour, zot al Turki, zot al dan Lenn, al Pakistan, zot al isi, dan Moris. Dan vil, wi. Wi, dan vil, gagn seve Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam, e tou sa se bann fos zistwar, bann fos zistwar. Me, li vre ki seve leprofet ti moubarak. Kan leprofet sallallahu alayhi wa sallam dan haj, linn fer haj, kan linn raz so seve, ki linn fer? Ki linn fer ek so seve? Linn fer partaze. Bann sahaba inn pran, zot gagn seve Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Zot gagn seve Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E zot ti pe garde, zot ti pe fer tabarrouk avek, atraver sa, zot ti pe sers barakat avek Allah atraver sa. Par exanp, zot met sa dan delo, kan sa seve leprofet la dan delo, kan enn dimoun malad, zot servi sa delo la pou, kouma dir, sers gerizon avek Allah atraver sa delo ki finn ena seve Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Alor, sa se bann kiksoz ki nou krwar ladan, nou ena yakin ladan, me ladiferans ant nou ek bidati, se ki nou, nou aret sa avek ete Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam, bann la zot kontign sa avek wali Allah. Zot kontign sa avek wali Allah. E deziem diferans, se nou, nou dir, kiksoz la, apre lamor leprofet, finn ena li ziska ki tou inn perdi. E dan nou lepok, nou pa ena okenn garanti, ninport kisannla ki vinn deklar, sa se seve leprofet, sa se soulie leprofet, sa se linz leprofet, sa nou pa pou kapav aksepte. Me kan leprofet ti fek mor, ti ankor ena. E enn bon letan ti ena, ziska ki tou kiksoz inn, boukou, pa boukou, tou kiksoz inn perdi. E nou bizin kone ki finn ena bann lager, finn ena bann moman kot bann kafir finn anvayir par isi, anvayir par lot kote. Apart ki finn ena dan listwar osi, dan mo liv Tabarrouk ena, bann manter, zot ti fini koumans sa zwe la. Soulie leprofet, linz leprofet, vedir sa zwe la ti fini koumanse ase avan sa. Me si sa avan ti fini ena, be dan nou lepok, kouma sa finn vinn enn kiksoz, kouma dir, pli repandi. Alor sa se enn hadith. Enn deziem hadith raporte par Miswar, li dir, Al-Miswar, "وإذا توضأ النبي صلى الله عليه وسلم كادوا يقتتلون على وضوئه." Kan Leprofet ti pe fer woudou, sa delo ki pe tonbe depi lekor Leprofet, bann sahaba ti pe lager pou gagn sa delo la. Bann sahaba ti pe lager pou gagn sa delo, Leprofet pran delo, inn lav so figir. Sa delo la kan pe tonbe, kouma bann sahaba rod gagn sa pou zot pas lor zot figir. Pou zot pas lor zot figir. Kifer? Parski enn delo ki tous figir Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, se enn lot delo. Se enn lot delo pou barakat ki Allah Taala finn met dan lekor Rasoulillah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Raporte par Abu Juhayfa, li dir, "خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم بالهاجرة، فأتي بوضوء فتوضأ، فجعل الناس يأخذون من فضل وضوئه فيتمسحون به." Parski mem signifikasion. Abu Juhayfa dir, Leprofet inn vinn parmi nou enn ler midi. Bann la finn amenn delo pou li, pou li fer woudou. Inn fer woudou. Answit, bann dimoun finn koumans pran delo ki pe tonbe depi so lekor, zot inn koumans frot sa lor zot. Alor, nou amenn de, trwa hadith, sinon ena plizier hadith dan fason. Ena plizier hadith dan sa fason la, bann sahaba ti fer tabarrouk avek lekor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. E sa, dan limem, li enn prev verite Lislam, parski sa kiksoz la enn kiksoz mirak. Parski lekor ninport kisannla, li santi pi, santi bon kan ena transpirasion. Li santi pi. Oubien li pena move loder, ena sa. Ena dimoun zot transpirasion pa santi, ena dimoun zot transpirasion santi for, santi enn move loder. Selman santi bon la, la pena. Santi bon pa pou ena. Alor, Leprofet so transpirasion santi bon, me sa se enn mirak. Kan li enn mirak, vedir li enn eksepsion, li enn prev, sa se enn Rasoul, sa se enn profet d'Allah. Sa se enn profet d'Allah. Parski li pa parey kouma zot tou. Li pa parey kouma zot tou. Alor, tabarrouk dan limem, li enn prev verite Lislam, parski li prouv ki Allah Taala finn onor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor, sa se, vedir, kouma bann sahaba ti pe onor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, e ki swa, kouma nou dir, li kontigne. Apre bann sahaba osi, finn ena bann tabi'in, ziska ki nou nepli ena sa kiksoz la. E nou pa pou kapav krwar osi dan ninport kisannla ki vinn dir nou, sa se seve Leprofet, sa se soulie Profet, oubien bann lezot kiksoz. Ena kiksoz, avek letan, inn disparet, ena kiksoz avek letan, inn perdi, ena kiksoz avek letan, kouma dir, se pa bag Leprofet, inn perdi, inn tom dan enn pwi. Ena bann lezot kiksoz koumsa ki inn brile, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, so mimbar inn brile, ena bann lezot kiksoz kouma inn perdi. Alor, se sa nou explikasion, inshallah, semenn prosenn nou kontigne. سبحانك اللهم وبحمدك.